Welcome back to the YouTube channel. Malawi cameras. Good afternoon. Masana bwino mwasula banji konse kumene muli. Yayi mango tipatsane pano update TNT tilowe ku Ukraine kumanso Russia kumene kwalumikizananso ndi nkhondo ya Iran, Israel kumanso USA. So chachitika apa tuna kuti Ukraine yaphulitsa mafuta aku Russia. Kuphulitsa ndithu mafuta ochuluka kwambiri amene to Russia, so imadali ask kuti apane tikupanga ndalama kwambiri. So by the way, TNT tilowe kumbuyo kaye pamene situation ya Russia maka kumbali kuzana ndi mafuta. Russia ndithu inalowa ndithu zinavuta after kuti anayipa sama sanctions semagulisa mafuta zinazovutira pang'ono ku Russia. And the deficit ndithu komano after nkhondo iyi pamene yachitika makamaka ya Iran, USA komanso Israel zinapeza kuti Russia tsopano inali mu imagulisa no mafuta acha and zinapeza kuti panalibe choice inaso yayi koma kugulisa basi and America kuphatikizapo. So I think maiko aku Europe anazayankhulaso kuti the only winner in this war is Russia. Nazayankhula maiko aku Europe kuti Russia ndi imene kuwina mu nkhondo imene ifoti inakhala ngati ndi amene ndiyani ayindika tundu tsopano, right? So panali zinthu zimenezozo kuphatikizapo so ambuya Trump kuna kuti basi tachesa ma sanctions for 30 days iniyo India kagwani mafuta ku Russia. The Russia ndithu inatakata mu 2 weeks imene imagine kupanga 8.3 billion US dollars. 8.3 billion US dollars. Ngane yamafuta okemene. Yamafuta basi. Inatakata Russia, inatakata kwambiri. Komano alas. Uyu wina anali akuyang'anira. Ndana ameneyo. Ukraine. Anali akuyang'ana Russia yumakuti amene yete. So yeyo anangoulisa madrone ake ndikapholitsa mafuta amene acha. Yeyo anaona kuti uyu akangotukuka bwinobwino uyu akagula zida andipambadzaso ineyonso, right? So that's Ukraine inangopita basi kungophulitsa basi mafuta acha. So anyway, actually community madalira kuti at least kumafuta kupanga flow, and that's why even Trump anauza India kuti no guys kagulani mafuta, meaning kuti uziti mafuta pakhale flowing, mafuta nthu azizungulira bendi tu asayime ndithu zimene zanachitira dalaso kuyosa ma sanction amene aja. So kuziti mafuta jasatani so aphulitsidwa. So that is a bad news makamaka kumbali koza ndi mafuta. Nkhani number 2 ndi nkhani yokhuzana ndi Benjamin Netanyahu. Trump anayankhula kuona kuti ndayimba phone ndayankhula ndi Netanyahu and zioneka zoti atha kusangala nkhondo itatha bla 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 zambirimbiri. And it turns out kuti leronso ndithu Benjamin Netanyahu ayankhulanso kuona kuti akulu ifero sitinasiye nkhondo ifero nayo Irani itiitengetsa imene itiitengetsa palibe kupuma. So mutha kuona kuti President Trump believes there is a possibility to leveraging the mighty achievements obtained by the IDF, Israel Defense Forces, and the US military in order to realize the goals of the war in a deal that will preserve our vital interests. We are smashing the missile program and the nuclear program, and we continue to severely strike Hezbollah. Just a few days ago, we eliminated 2 more nuclear scientists, and there is more to come. We will safeguard our vital interests in any situation. Akuti point yambila kuti zikuoneka ngati USA, America, ikufuna itapanga deal ndi Iran. Komano izozo nzabobo zawo zimenezo. Koma ife ngati Israel tizakhati kupitilizabe kumenya nkhondo. Pamene bacha amba kusiyana tsopano. Right? So yeah, that's it.
akuti ndithu apitiliza kumenya nkhondo mpakana kumapeto, palibenso ndithu zoyimikira. Pakali pano Iran ndithu yatumizanso zima ballistic missiles, zima drone, panopa zili mlengalenga utali ulendo ku Israel. Pamene tipanamveka malipoti kuti ayiphulitsa zida zawo makuti kuma day Iran zida ndizo makhalapo ndithu zotumiza maiko yanira. So pakali pano ndithu atumiza wave ina imene ndithu ikupita straight ku Israel, pakali pano munjira. Komanso tinene pano kuti pali statement imene yatuluka kuchoka ku dziko la Iran yona kuti akuti ifeyo tumayang'ana matarget up. Koma Israeli mukapitiliza zomapha civilians anthu amba ku Lebanon komanso ndi ku Gaza. Ku Lebanon ndi ku Gaza mukapitiliza zomapha anthu osalakwa civilians ku Lebanon komanso ku Gaza, zona zoti ifeyo tiyamba kumenya nkhondo imopanda malamulo ndese mutifuna, right? Tiyamba kumenya mopanda kubwera mbuyo, tiyamba kutibula, right? So umene ndithu ndikutenga umene ndithu waperekedwa lero ndithu kwauza anthu aku Israel. Nde uyu ndi Badreddin Hamadi al-Busaidi amene ndithu ndi foreign minister wa dziko la Oman, amene ndithu anali mkhalapakati wa zokambirana za nuclear deal pakati pa Iran komanso USA. Iyeyu ndithu wabwera ndi point imene akunena kuti whatever your view of Iran, this war is not of their making. Akuti muli monse mmene mungaganiziremo pa nkhani yokhuzana ndi dziko la Iran, komano just understand, mumvetse kuti iyi ndithu si nkhondo imene iwo akuyipanga pana ayiyambitsa. So guys, nkhani imeneyo, thank you so much. Mlawuyani cameras.